Donc, salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alors, Inch'Allah, اليوم, je vais montrer comment créer une demande. Ça va être une demande de stage. Et donc, là, je vais lancer directement le Word. Et ça, مثلا une demande, c'est quoi? C'est une simple, une petite page, je vais réduire. تكون بطريقة واحدة. OK. نعطي فيها المعطيات ديال هذيك la personne qui demande le stage ou bien sûr هاد la demande elle s'adresse à qui. إذا تكون عندنا واحد المجموعة د المعطيات qu'on doit bien sûr les respecter. OK. هنا في هذا الكوتي خص تكون عندنا لا دات. Par exemple, je vais mettre ici ويبقى le تعطي مثلا لا دات le 23 4 2020 تقدر entrée. Par la suite, تنعطي السمية ديال la personne qui veut envoyer la demande. Monsieur ou la madame, la mademoiselle, OK. Alors, monsieur, إذا نلاحظوا هنا إذا طبيت entrée تعني سي fin de paragraphe. تنستعمل لا توش contrôle entrée باش نماركي pardon. إذا استعملت contrôle entrée إذا naturellement تنماركي la fin de ou bien le passage vers la deuxième page. Maintenant, je vais ici bien sûr de supprimer. J'ai marqué le saut de page. Je ne supprime pas ça de le saut de page. Je vais supprimer. Maintenant, ça s'appelle contrôle shift entrée. C'est la عملية. OK. Contrôle shift entrée. Maintenant, je vais mettre shift entrée. Shift entrée. Et maintenant, cette opération permet de faire la fin des lignes. Et donc, entrée, ça te marque il y a la fin du paragraphe. Shift entrée, ça te marque il y a la fin de ligne. Contrôle entrée, ça te marque il y a la fin de page. Ça nous page par page. أنا كتبت السمية نحاول مثلا نحيد هذه إذا هنا راح عندنا كوم إن بتيت فلاش اللي تعني سي فان دو لين ألوغ تعطي مثلا لي كوردوني ديالي لي زانفورماسيون ألوغ هنا سي سي بي لا ميم شوز سي شيفت انتري كوريلكا اي انتري إلا رجعت هنا إذا هذه كاملة غتسمى باراغراف أوكي إذا عندنا باراغراف نيميرو 1 باراغراف نيميرو 2. Et je vais retourner, je vais envoyer par exemple la demande, par exemple, à monsieur le directeur. Shift entrée. Alors, groupe OCP. Groupe OCP. Shift entrée. Alors, Casablanca. Par exemple, comme maintenant, oui, un stage, ok, de Casablanca. Entrée. Un objet. L'objet. Juste nos cartes. Demande de stage. Demande de stage. Et je reçois, ça vient directement, les fins bien sûr pour marquer les fins de ligne, fin de, etc. Alors, demande de stage. Donc, le texte, c'est avec un esprit. Là, de respect et de discipline que je vous demande de bien vouloir m'offrir donc une période de stage dans le service DEK, TK, AD. ونبدأ. إذا ندير الباراغراف الأولى، إذا بغينا عندنا le système il va souligner les mots اللي ما تعرفهمش عندنا دو souligner les mots qui est le rouge et le vert. OK.
إذا هنا ديجا عندنا باراغراف نيميرو 1 لا درت 1 2 3 باراغراف الأولى 1 2 3 باراغراف نيميرو 2 1 2 3 باراغراف نيميرو 3 1 2 3 1 2 3 ترجع هنا تنحيد المارك. Alors, je porte à votre connaissance, je porte à votre connaissance que je suis un Marocain. Je suis un Marocain. Donc, j'ai mon baccalauréat, mon bac, sciences, et un diplôme. Alors, oui, le fait de mettre oui, automatiquement, tu as le chapeau. On va comment ajouter le chapeau. Si pour marche le chapeau, tu s'appelle chapeau, qui est notre clavier chapeau, et le haut. Un diplôme de technicien en gestion, par exemple. Voilà, rapidement, on est dans l'attente, les suites propus. Les suites propus. Veuillez, monsieur. Veuillez, monsieur, accepter. Mes salutations les plus respectueuses. Naturellement, il demande ce qu'on est manuscrit. Voilà, notre objectif, c'est quoi? C'est comment créer un petit document respectueuse. Voilà, on va entrer, on a la signature signée. إذا المرحلة الثانية après avoir saisi تمشي نسجل فيشي enregistré سو. إذا غنرجع للبيرو ديالنا هنا عرفنا في الأول كرينا واحد الريبرتوار سميناه ميدوك تي بي. تقلب على ميدوك تي بي هي هادي وسيمي دوموند ستاج دوموند. شكون الطابع ديالنا يكون ان بو اورغانيزي. انا سجلته تنجي لي كوريكسيون او سي بي السطر لها تولي انيوري. ما كاينش في الديكسيونير اخر يبقى تكون عندنا مثلا كو ماجيسكول او سي بي تيلاش انيوري كازابلانكا سي ماجيسكول دوموند. الو لا دوموند كوم هنا تنستعملوا ان اسباس. فوالا اسبري سي او سون اكسون. ديسيبلين هنا خصنا اي سي une erreur. إذا تكون عندنا دي زيرور كسطر ليا بلو روج ستادير ايرور دو d'orthographe. إلا سطر مثلا بلو فيغ ايرور دو غرامير. إذا هنا سي جو كليك سي بغا يصح ليا لأن ديجا عندي ايرور كي ايرور دو فراب. إلا سبقت الاي على الاي لا ميم شوز اخر يبقى. الوغ هنا سي جو سوي. إذا سي افيك تي. إلا لاحظتو هنا بوغ مثلا لا كونجيغيزون إذا عطا واحد سولينيو افيك لو بلو. اوكي هاي بلو. تنحاول مثلا نعطيه مثلا بوطون ضوء. الو جو سوي ان ماروكان. إذا accepter c'est pas l'infinitif خاصها تكون عندها accent. سين سين خاصها accent اس ماجيسكول دونك سيناتور. اي ريسبكتيوز خاصها واحد الاس في الاخر اللي بي ريسبكتيوز. الا لاحظتونا بالبونكتياسيون ملي تندير النقطه ديما تكون قدامها خاص يكون قدامها ان اسباس ريسبكتيوز. إذا تنعاود نسجل انغوجيستري. دابا خاصها تكون اليني ادروات تندير 1 2 3. تقدر تستعمل هاد اوغمونتي لو روتري تندير على اليمين. اوكي نقدر نرجع شويه. جو garde bien sûr les informations de la personne qui veut envoyer à monsieur le directeur. تي خص ندير على لا طبعا نقدر نديك واحد شويه. إذا ما تبقى تقول لي مثلا بغا ايطاليك. تقدر مثلا نقول لي جيستيفي شكون التكست بيان جيستيفي. تنستعمل لي زانترلين باش تكون عندي لاباج ما تبقاش شويه خاويه. نستعمل هنا اونطري وتنحاول نقص من هنا سام ماشي من المعقول باش نرسلو مثلا واحد لا دوموند اللي خاويه. اوكي صافي هنا يفوا افوار مثلا نقدر نزيد شويه فلا نقدر نزيد مثلا دي زانترلين كوم سا باش تكون عندنا لاباج 1 تكون شويه عامره. إذا غنسيليكسيوني بارتي تقدر تسيليكسيوني هاد الباراغراف 1 2 تدير بوطون 3 وتمشي للباراغراف
إذا في باراجراف تقول لي مثلا اسباسمون افون فوق كل من باراجراف تنزيد 12 بوان هي ان لين بحال قلت لي مثلا هنا وابخي سي 24 بوان سي 12 دو لين إذا 12 représente une ligne 24 c'est 2 lignes même principe لاحظوا هنا نفس العملية alors là c'est paragraphe إذا تناخذ هنا c'est 12 ici c'est 24 alors même principe pour les autres paragraphes نحاول مثلا بين الباراجراف والباراجراف تنخلي واحد l'espace de 24 points اللي هي 2 lignes 24 points هادو اللي فوق الباراجراف و 24 après 2 lignes la même chose bien sûr نقولوا مثلا غا ايطاليك ولكن لا سينيسيون تكون على اليمين اوكي لاحظوا نقدر نستعمل مثلا سي بوطون دروا باراجراف لا اسباسمون افون نعطي مثلا بيسكي لي هنا تزادوا عندنا بليزيور اوكي alors maintenant ندوز لا بوليس نقدر مثلا ناخذ يبقى لو بوطون دروا هنا بوليس وهنا عندنا بليزيور modification بحال مثلا لا بوليس جو بو choisir مثلا لا بوليس par exemple Arial black اوكي نجي مثلا هنا نقدر مثلا نبدل لا بوليس هنا عطيت Arial black نشوف شي حاجه اخرى ديفيرونت الوغ نشوفو مثلا فيردانا اوكي هنا باش مابقاش نعاود نفس الكتيبه تنسيليكسيوني هادي كل ريبرودوير لا ميزون فورم هنا لا ميم شوز بور لا ميزون فورم ولكن لا جو تياخذ نفس لالينيامون هادي غوش خصني نرجع دروات الوغ اوبجي لا ميم شوز نحاول نكبر منها ندير سولينيامون هنا سي اوبجي باش نوضح هاد لي زيكريتير ديالنا اوكي je vais agrandir هنا تقريبا 3 باراغراف تندير بوطون دروا تمشي لا بوليس نعطيو نفس لا بوليس اذا نتفقوا على فيردانا ولكن هاد المره فيردانا تنعاود لوبيراسيون بوليس تنزيد في لاطاي مثلا 12 14 شوي تنقص شويه من هنا Très bien. Maintenant, c'est bien sûr de faire le retrait de la première ligne. Tu sélectionnes les 3 paragraphes, bouton droit, paragraphe. Et dans le retrait de la première ligne, tu comptes positif. Première ligne positive de 0,5. Tu dis OK. Et dans la première ligne, tu décales. OK. Même chose. Maintenant, tu veux reproduire la mise en forme. Tu sélectionnes là. Tu peux les mêmes. Voilà. Maintenant, tu peux prendre le C. Ou bien je peux même choisir maintenant, la taille là, ou bien je peux même créer ce qu'on appelle les litrines. Alors, on sélectionner l'insertion des litrines. Et là, je vais directement là, في المنيو عندنا l'insertion, on a litrine. Tu vois les litrines dans le texte. Ok? ولكن la taille هنا un peu différente. إذا أنا غير pour vous montrer comme quoi c'est possible d'insérer des litrines. ولكن pour l'instant خلينا عادية. C'est pas la peine. قبل ما تنجي ناخذ هذا السي كبر لنا الطاي ديالها. مثلا واحد لاطاي تقول لي reproduire la mise en forme تبقى على G reproduire la mise en forme تبقى على D إذا la signature pour comment faire la signature تنجي ديريكتومون هنا تنحاول نكبر شويه ديال لاطاي باش تكون la signature هي واضحه la signature oui je peux utiliser mon stylo تندير insertion forme تناخذ le stylo ها هو تندير alors une signature ok donc c'est tout pour aujourd'hui alors maintenant je vais enregistrer et je vais quitter mon document et j'arrête bien sûr l'enregistrement. À bientôt.